Avaleraasartoortanut akitsuutit Naalakkersuisunit appartinniarneqartut KNAPK-mit nuannaarutigineqarpoq. Tassa soorunami innersuussutigineqartut taakkua tusarniarneqarsimammata aamma nuannaarutigisukkutussuuarput, taamaammat allannguutissat siunnersuutigisaat tamakkiisumik aamma taperserparput. Påskip kingorna Qanorooq siulleq aallartippoq, allanittaaq nutaarsiassaateqassaagut, isiginnaarluarisi. Avaleraasartoortanut akitsuutit appartinniarlugit Naalakkersuisut Inatsisartunut siunnersuuteqarput. Aalisariutinut nunatsinneersunut akitsuut maanna kiilumut 0,95 koruuniusoq kiilumut 0,40 koruuninngortinniarneqarpoq. Nunattalu avataaneersunut maanna kiilumut 1,50 koruuniusoq kiilumut 1 koruuninngortinniarneqarluni. Akitsuutillu appartinneqarnissaat KNAPK-mit iluarisimaarneqarpoq. Appartinneqarnissaami namminneq innersuussutiginikuuaat Naalakkersuisuniillu tusaaniarneqarsimanertik nuannaarutigaat. Avaleraasartuunik akitsuusersuinerit appasinnerunissaat KNAPK-p innersuussutigisaqarpaa. Appartinnissaanullu siunnersuut tapersersorpaat. Tassa soorunami innersuussutigineqartut taakkua tusarniarneqarsimammata aamma nuannaarutigisukkutussuuarput, taamaammat allannguutissat siunnersuutigisaat tamakkiisumik aamma taperserparput. Siorna avaleraasartoortassat 85.000 tonsiupput, affaanngitsulluunniilli pisarineqarput. Tassa taamaallaat 35.410 tonsit aalisarneqarsimammata. Tassa siorna pissutsit imaapput akitsuutit qaffannerata kingunerisaanik taamatut suleqateqarlutik avaleraasartoorniarnermi kalaallit piginneqatigiiffiit peqataasut ilaatigut tunuarsimaarfigineqarsimasupilussuupput aamma umiarsuaatilinninngaanniit. Akitsuutit qaffanneqarnerat avaleraasartoorniarussusermut innarliivoq. Ilaatigut immaqa ila qinnuteqanngitsuuinnarnikuuppulluunniit tamatuma soqutigineqarnera annikillerujussuarmat tassani tunngavigineqarlutik akitsuutit qaffasippallaarneri. Akitsuutillu appartinneqassappata piviusorsiorsoraa. Nunat allat taamaannak ikerinnarsiornermi aalisakkanik iluaquteqarniarnerminni akitsuutaannut qaffasinnerujussuarmik inissiineq takusinnaareeratsigu ilaatigut aamma pisassat ilarpassuit aalisanngitsoorneqarput, tassani nunat allat ilaatigut aamma aalisariutiminnik attartortitsinissartik tunuarsimaarfigisimammassuk. Avaleraasartoorniarnermi Landskassemut 40 millioner koruunit ukioq manna isertinneqarnissaat naatsorsuutigineqarpoq. Pisassiissutigineqartullu tamakkerneqassappata pisassiissutinik agguaasoqarnissaa sulisitsisut tuaviusaarutigaat. Siornami piffissarititaasoq naammassimanngimmat aalisartut ilaasa pisassiissutitik tamakkinngitsoorsimavaat. Det vil være det, jeg lige har sagt. Skynd jer nu at få kvoterne fordelt, sådan at dem, der skal i gang med at Pisassiissutit agguaatipallanniarsigit, aalisariartussat aalisariarnissaminnut piareersilereerniassapput. Fiskeriflåde eller hvad der skal indchartres udefra, så de kan komme i gang med at planlægge fiskeriet. Aalisarnermut naalakkersuisoq Hans Enoksen tamassa. Qujan. Uani akitsuutit apparneqarnissaat siunnersuutigineqarpoq, kisiannili aamma pisassiissutit ikilineqarlutik. Pisassiissutit naammassinissaat tamarmik qaluneqarnissaat qanoq piviusorsiortigiva? Tassa neriuppunga pisassat ukioq manna 66.000 tonsiusut tamarmik qaqinneqassasut aammalu isumalluarfigaarput, tassami siusinnerusumik aalajangiisoqassaaq massakkullu. Tassa suliassat sapinngisarput tamaat tuaviullugit suliarivagut. Tassa siorna pisassiissutit kingusinaarlutik agguaanneqarsimanerat ilaatigut aamma aalisartunut kingunerlutsitsivoq. Taamatut pisoqaqqinnginnissaanut ukioq manna pisassiissutigineqartussat qaqugu agguaanneqassappat? Tassa sapinngisarput tamaat sukkasuumik suliariniarsarivagut, soorunami aamma tusarniagassat allallu piumasaqaatit malillugit tusarniaasussaatitaanerit ingerlasussaammata tamakku tamarmik ingerlapput. Taavalu tassa naammassiniariarpat taanna Naalakkersuisunut apuunneqassaaq. Neriuppungalu ungasippallaanngitsukkut naammassineqassasoq, tassami Ungasippallaanngitsoq qaquguugami? Tassa ungasippallaanngitsoq aqaguusinnaavoq aamma, aqaguaguusinnaavoq, kisianni aqaguaguunngilaq, tassa naammassiniariarpata Naalakkersuisunut saqqummiunneqassapput. Aap, Hans Enoksen, qujanaq periarfissaqaravit. Illillu. 17-inik ukiullit biilernermut allagartartaarsinnaanerat Demokraatinit orniginartinneqarpoq. Tassami danskit nalunaarutaat 17-inik ukiullit biilernermut allagartartaarsinnaanerannut tunngasoq ukioq manna januaarip aallaqqaataani ukiuni pingasuni misiligutitut atuutilerpaat. Tassa 17-inik ukiullit inersimasumit 30-nik ukioqalereersimasumit sivikinnerpaamillu ukiuni qulini biilernermut allagartaqereersimasumit ukiup ataatsip iluani sungiusartinneqartalernissaat danskit atuutilerpaat. Taassumunngalu Naalakkersuisut ilanngukkusunnersut Demokraatineersup Randi Vestergaard Evaldsenip paragraf 37 naapertorlugu apeqquteqaammini paasiniarpaa. Taava qaaqqussutit takuat. Meeqqat illersuisuat suleqatini ilagalugit Qeqqata Kommuniani aprilip 23-at aallarnerfigalugu angalalerpoq. Sapaatip akunnernilu pingasuni angalassalluni. Angalanermi meeqqat inuusuttullu atugaat misissuiffigineqassapput. Taamatullu meeqqat inuusuttullu pisinnaatitaaffii pillugit paasititsiniaasoqassalluni. Naalagaaffiillu Peqatigiit meeqqat pillugit isumaqatigiissutaat Qeqqata Kommuniata naammassisimanngikkaa meeqqat illersuisuata inerniliutereersimagaa meeqqat inuusuttullu pillugit sullissivik tusagassiuutinut nalunaarummini allappoq. Enok Sandgreen Qaasuitsup Kujallermi borgmesterinngortussatut isumaqatigiissuteqaqqaaraluartoq Siumumiiginnarniarluni aalajangerpoq. Tamanna pivoq Inuit Ataqatigiit Siumumilu kommunalbestyrelsimi ilaasortat tallimat Ane Hansenip borgmesterinngornissaanik isumaqatigiissuteqareertullu. Taamaattorli Enok Sandgreen Nikolaj Jeremiassenilu taakku tallimat Inuit Ataqatigiinnik isumaqatigiissuteqartut avataani inissisimanissartik aalajangiuppaat. Aasianni Siumup siulittaasuata Enok Sandgreenip Atassummik suleqateqarnissamut iluatsitsinngitsumilli isumaqatigiissuteqaraluarnerata kingorna Qaasuitsup Kujallermi Siumut sinnerlugu kommunalbestyrelsimut qinigaasut siulittaasortik peqatiginagu Inuit Ataqatigiinnik suleqateqarnissaq isumaqatigiissutigaat. Taamatullu isumaqatigiissuteqarnerup maannamut kinguneraa Enok Sandgreenip isumaqatigiissutip avataani qinigaaffiup sinneranut inissisimanissamut aalajangerneranik. Soqaanngitsuut, sunniuteqarnerpaasinnaanerput annertunerpaaq annaareerparput. Taamaattumillu taamatut inissinneqarpugut. Taava tassa periarfissaq atussuarput kommunalbestyrelsimi ilaasortatut oqareernittuut. Taamaalillungalu siunnersuuteqartarnikkut anguniakkakka anguniassuakka. Tassa kisianni Siumukkut IA-lu suleqatigiinnerata avataaniippugut. Taanna tassa erseqqissaannassuara aamma periarfissaqarpugut taamatut. Taamatut qinersiviup tulliuttup ingerlanissaani Siumut marloqiusaalluni ingerlanissaa Kim Kielsen akueriva? Tassa oqaloqatigiittarnitsinni periarfissaasoq taanna kaammattikkuarnikuuvoq aamma oqaloqatigiissutitsinni ilaanikuuvoq. Suu. Aasianni Siumup siulittaasuata Qaasuitsup Kujallermi Siumup Inuit Ataqatigiillu isumaqatigiissutaata avataani inissisimanissamut aalajangernera politikkikkut naliliisartup amerlanerussuteqartut isumaannik ataqqinninnginnertut nalilerpaa. Isumaqarpunga aallaqqaataaniittut qinersereernerata kingorna taamatut iliuuseqarneq amerlanerussutillu isumaanik ataqqinninnginnermik pissusilersornertut immaqa nalilertariaqartoq aammalu uani ima qinersinermi kommunalbestyrelsi ileqqussaatitaasa iluanni malittarisassanik sanioqqutaarinninnertut tassami isummersorfigineqarsinnaanersoq taamaalilluni inuit oqartussaaqataanik sumiginnaanertut allaat immaqa oqaraanni immaqa nalileraanniluunniit immaqa taamatut oqartoqarsinnaalluni tassa inuiaqatigiit aningaasaataannik naapertuuttumik aqutsisussatut sassarteraanni taava naatsorsuutigisariaqarpoq taamannak naapertuuttumik manniguuttumik isumaattusaartumillu ingerlatseqataanissaq kommunalbestyrelsimi kisiannili taamatut pissusilersorneq tamanna ersersinngitsutut ippaa. Nuna tamakkerlugu Siumup siulittaasua Kim Kielsen tamassa. Oi. Aasianni Siumup siulittaasuata kommunimi isumaqatigiissutip avataani inissinniarluni oqarnera akuerisimagit Enok Sandgreen oqarpoq. Tamanna qanoq paasisariaqarpa? Uani siullermik oqaatigisariaqarparput Siumut Aasianni siullermik taamatut isumaqatigiissuteqarnera Atassullu uggornaqaaq tamakkiisumik taanna tunniaqitserneqarsimanngitsoq. Taanna oqariartuutigerusuppara. Taavalu taassuma kingornatigut Siumuminngaanneersut tallimat Inuit Ataqatigiit isumaqatigiissuteqarfigivaat. Taavalu tassanngaanniit annertuupilussuit oqallinnerit pisaqattaarput, aamma saaffiginnittaqattaarput soorunami. Taamaattorli kommunalbestyrelsimi taakkua nammineerlutik aalajangertariaqarpaat isummertariaqarlutillu tassani. Kisianni aamma oqartariaqarpunga marloqiusamik tassami ilaannakortumik siumuusoqarsinnaanngilaq. Tassa siumuussooq imaluunniit naamik. Taama naatsiimmik oqaatigigaanni pitsaaneruvoq. Uani Qaasuitsup Kujallermi partii Siumut partiitut ataasiusutut isigisinnaanera suli naatsorsuutigissavarput. Tassami soorunami tassa Siumut ataasiuvoq, aamma taavani ataasiuvoq, taamaammat ersarissumik aamma oqariartuutiginiarpara taanna. Ilaannakortumik siumuusoqarsinnaanngilaq, tamakkiisumik siumuuvugut. Kim Kielsen, qujanaq periarfissaqaravit. Qujanaq ilissilu. Tuluit Nunaanni aasamut qinersisussanngorput, ministeriuneq Theresa May tusagassiortunik katersortitsinermini ullumi taama nalunaaruteqarpoq. I have just chaired a meeting of the cabinet where we agreed that the government should call a general election. Ataatsimeersuaqqammerpugut. Tassanilu isumaqatigiippugut juunip arfineq-pingajuani qinersinissaq avammut nalunaarutigissagiga. Sooq taama aalajangernerput nassuiarusuppara. Tuluillu qinersivimmut iserunik suna siunnerfigerusunnerlugu aalajangissavaat. Tuluit Nunaata EU-miit aninissaa innuttaasut amerlanerussuteqartut siorna juunimi taasinerminni aalajangiuppaat. Tamannalu aamma attatiinnarneqassasoq Theresa Mayip oqaatigaa. Nunalli EU-miit aninissaa qanoq pissanersoq avissaartuussutaammat qinersisoqarnissaa aalajangiussimallugu oqaatigaa. Taamaalilluni innuttaasut qinersilerunik EU-miit aninissamut isumaqatiginninniarnerit sunniiviginissaannut periarfissaqarniassammata. Tyrkiami præsidentip Erdoganip pissaaneqarnerulernissaanut akuersaartut sapaatiummat qinersisoqarnerani ajugaaqqarput. Tyrkiamili qinersineq naligiimmik atugassaqartitsilluni aaqqissuunneqarsimanngitsoq nakkutilliisut Europami isumannaallisaaneq pillugu suliniaqatigiiffik OSCE aamma Europarådimi ilaasortat Inatsisartuineersut inerniliipput. The foreign media with regard to the No campaign. Iluarsaaqqinneq præsidentip pissaaneqarnerulernerujussuanik kinguneqassaaq, tamakkualu qinersisartunut naammattumik nassuiaatigineqanngillat. Nakkutilliisut taama inerniliisut Ritzau allappoq. Tamannali præsident Erdoganimit illuatungilerneqarpoq. AGİT diye bir örgüt var Avrupa'da. Kattuffeqarpoq OSCE-mik taaguuteqartumik. Taakkualu Tyrkiami taasisoqarneranut atatillugu assigiinngitsunik oqariartuutilinnik nalunaarusiornissaminnik piareersaaleruttorput. Nalunaarusiat taakkua politikkikkut tunngaveqartut takunavianngilagut tusaanaviarnagillu. Aqqut atugarput ingerlavigiinnassavarput. Siyasi içerikli raporları. Nunatsinnut uteqqeriarluta poorskikkunni timersornikkut pisorpassuit saariartigit. Nunarpummi tamakkerlugu pissartanngorniuttunnguaqarpoq. Avannaaniit aallartikkutta Qeqertarsuarmi sisorarnermik unammersuartoqarpoq. Aasianniujakkaarnermi pissartanngorniuttoqarluni kujavarteqqikkutta Sisimiuni aamma ukiukkut timersuutit snowboard freestylilu unammersuassutigineqarput. Maniitsumi volleyballimik pissartanngorniupput. Nuummi illup iluani uninngaannartoqanngilaq, nerrivimmi arsaararluni unammersuartoqarami. Tamatuma saniatigut badmintonernermi aamma pissartanngorniuttoqarpoq. Paamiunilu angutit inuusuttut assammik arsarlutik pissartanngorniullutik. Nerrivimmi arsaararluni Nuummi ukioq manna aatsaavissuaq taama unammisoqartigivoq. Tassami 2016-eriarluni unammisoqarmat. Pissartanngorniuttoqarneranili aamma niviarsiaqqat amerlanerulerput. Ukua pokalit Sisimiuni nerrivimmi arsaartartunit PAT 98-ikkunnit pigineqartut tulluusimaarutigineqarput. Aammali allamik tulluusimaarutissaqarput, tassami ukioq manna niviarsiaqqanik peqataatitaqarnerupput. Iteriartulersimapput aamma pinngitsoornatik imaat Arctic Winter Gamesi eqqarsaatigilersimassavaat. Aammalu immaqa siunissami makkua inuusuttagut angorusullugit taamatut imaat anguniagaqalersimasut. 98-ermiut, Nerrivimmi arsaarluni niviarsiaqqat ukioq manna peqataasut pisarnermit amerlanerupput. Niviarsiaqqat 2004-miit 2008-mut inunngornikut katillugit 30 ukioq manna peqataapput. Taakkua ilagaat Nivi Jessen aamma Christine Israelsen uani unammileruttortut. Affaannagami assertarami. 2015-imilu nerrivimmi arsaartalerput. Nuannarigakku. Aallartinnikuuara. Illimmi? Nuannerunarna. Niviarsiaqqat takussaanerulernerat nerrivimmi arsaartartut kattuffianni siulittaasup nuannaarutigaa peqatigiiffiillu peqqutaaqataalluinnarneqarlugit. Peqatigiiffiit tassani, taakkununnga niviarsiaqqani ilaasortaqarniarnermik iluatsitsisimapput. Aamma taasariaqarpoq, peqatigiiffinni aallussoq aqutsisorissaarsimapput, trænerissaarlutillu taamaakkamillu orninneqarnissaminnik kajuginnarsimallutik. Unammiartoqataasut ilagaat qulinik ukiulik Sisimiuneersoq Therese Fontain. Nerrivimmi arsaartalerpit qanga? 16-15 takumanalaani. Sooruna bordtennisertalertutit? Nuannerunartikkakku imaattoq. Takusarakkit. Niviarsiaqqallu uku siunissami suli immaqa takusartussanngussavagut. Qanoq sivisutigisumik suli bordtennisertassamaarpisi? Allinissamut tungaanut missilissavara. Timersornermiiginnassaagut, maannakkulli silami timersornermut. Ukioq manna silami unammersuartut aputissaaleqinngillat. Atagu takusaqarfigilaariartigit. Sangusaarnermi Qeqertarsuarmi pissartanngorniuttoqarnerani sapaatiummat naammassineqartumi 90-it missaanniittut peqataapput. Unammeriaatsit sisamat unammissutigineqarput. Peqataasut immikkut taasariaqartut tassaapput arnat inersimasuni Nuno Chemnitz Berthelsen, NS-84-imeersoq, sisamanik tuukkannattoq. Angutinilu Christa Støvlbæk, SSP Alpinimeersoq, pingasunik tuukkannattoq. Sangusaarnermi unammersuarneq DSP Qeqertarsuarmiit aaqqissuunneqarpoq. Namminneq piumassutsiminnik ikiuuttut 40 missaanniissimapput. Sisorarfik pitsaasumik nalilerneqarpoq, manngissusaa saappaanillu ilusai, pitsassuarmik nalilerneqartoq taanna uagut aaqqissuisutut tulluusimaarutigaarput. Kujavarteriaruttalu. Aasianni silagissuarmi aputigissumillu ujakkaarluni unammersuartoqarpoq. Arnat 30 kilometerimut isorartutigisumut sukkaniunneranni 14-inik ukiulik Ukaleq Slettemark NSP-meersoq ajugaavoq. Angutini 50 kilometerimut sukkaniunnermi Martin Møller NSP-meersoq ilimagineqareersutut ajugaavoq. Sisimiunilu snowboarderlutillu freestylersimalerputtaaq. Tassani slopestyle, boardercross kiisalu big air unammissutigineqarput. Henrik Møller Lund juniorineersoq aaqqissuisut immikkut maluginiarsimavaat. Taannami pingasunik kuultinnappoq. Danmarksmesterinngoqqammertorlu Jonas Strømsted GM-imi aamma angusarissaarpoq. Namminerli sungiusarnini pitsaanerusinnaasoraa. Ukioq manna qanoq rallyqarpallaarnikuunnginnama, ilioravallaarnikuunnginnakku soorlu trænerfissatsinni soorlu taakku rallyt taava sliderfissat. Kisianni singallattarfiliorpugut angisuumik. Taava trænerluarpugut aallannginnami DM-imut taava GM-imut. Poorskikkunni timersornermi angusat nittartakkatsinnik hnr.gl-imi paasisaqarfiginerusinnaavatit. Tamakkuupput poorskip kingorna nutaarsiassaatigut. Aputissaaleqinngilagut silalu sisoqqannissamut aqagu piukkunnassanersoq silassamik ilimasaarummi tassuugu takusinnaavat. Unnussiorluarisi.